Hola, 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 bienvenido a un video más en Odontóloga Verónica. Hoy voy a hablar sobre una enfermedad muy común llamada bruxismo. Quédate hasta el final para saber y conocer qué es el bruxismo y cómo se puede tratar. El bruxismo es una actividad muscular repetitiva de la mandíbula que se caracteriza por apretar o, como dicen coloquialmente, rechinar los dientes, también por empujar la mandíbula. Este bruxismo puede ser diurno o puede ser nocturno. Los dos, tanto el bruxismo diurno y el bruxismo nocturno, presentan diferentes etiologías y es por eso que se ha decidido separarlos para tratarlos. Al bruxismo, según su severidad, se lo ha clasificado como leve, moderado y severo. Leve es cuando no hay daños en dientes ni en la parte psicosocial. Moderado cuando es todas las noches y además ya hay y tenemos una afección psicosocial. Y severo cuando tenemos problemas articulares, problemas dentales y además hay un deterioro psicosocial. Algunos síntomas pueden ser rechinar los dientes, dolor muscular, cansancio, mala calidad del sueño, hipersensibilidad dentinaria, que es cuando tenemos una sensibilidad muy acumulada después de haber tenido una actividad funcional o parafuncional excesiva durante el sueño o durante el día. Hay dolor en la articulación, dolor muscular o dolor miofacial en los músculos faciales y del cuello, movilidad dental o limitación en la apertura. En la actualidad no existe un tratamiento que elimine efectivamente y 100% el bruxismo, porque esta enfermedad es multifactorial y se dice que está acompañada de problemas psicosociales que la pueden agravar o que la pueden impulsar. Desde odontología, el enfoque es terapéutico y paliativo para eliminar los factores de riesgo, tanto oclusales, musculares como articulares. El bruxismo se debe trabajar con varios especialistas. Es un trabajo interdisciplinario en donde todos los especialistas van a tener que trabajar contigo para que mejores. Es por eso que te invito a pedir cita con tu médico y con tu odontólogo si estás presentando esta sintomatología de importancia. Los tratamientos van a depender de la severidad de esta condición. Tenemos tratamientos desde lo más simple a lo más complejo. Podemos tener tratamientos con toxina botulínica. Se ha encontrado en estudios recientes que la toxina botulínica baja la hiperactividad muscular. Otro tratamiento muy importante son los tratamientos de conducta para ayudar a cambiar hábitos y aprender cosas nuevas que nos ayuden a relajarnos y a eliminar esa carga de estrés, ansiedad que puede producirnos esta enfermedad o acelerar. Técnicas de relajación. Otro tratamiento es la placa oclusal o la placa neuromiorrelajante para proteger los músculos, los dientes y la articulación de esta parafunción. Otro tratamiento puede ser manejado con farmacología, pero eso ya lo vas a conocer cuando vayas a tu cita donde un especialista y te guíe para conocer cómo será tu tratamiento. Hemos llegado hasta el final. Espero que este video sea de gran ayuda para ti. Recuerda seguirme en Facebook y en Instagram y suscribirte a mi canal. Si tienes más dudas o comentarios o temas que quieres que abordemos, estoy abierta a más posibilidades. Espero que tengas un excelente día y estamos en contacto. Chao, chao.